Karbiang long ang kang pia long penangan lang mesen kijui ke lang adim do na pen long so kang thua lang roi setame nong nam ka chathang klong adim lo setame penangan ara tum kijui ke lang aphan dam pen ame thang kapate ra hormu kapasa jir te kang kya sonsi thek pon lo la sojo Karbil Film Artist Forum Angtong Music Society la pen Nagaland Film Association atum chelang pet pen kidam tangar ko ni phai ner kebarni long so kang thu picnic spot along kapang thirasai ke deng pon Bangso along Karbil Film Artist Forum Angtong Music Society la pen Nagaland Film Society chapatir piponsi adaba por malom pen longsu kang thalong kepang thira sai klempon lo an parta kachetong an narara tuma phansitami bangso kepang thira sai patang det pen ningarong pen ok an kichwa sai sitami dengpon lo Langso kang thu picnic spot along keklar chen pen an so se anong ke pacha thang pon thu ji aphan mang pon si nilitum bangso ke pang thira sai ding pon lo lapen Karbi Lamarjan sita akaprek alam pen kelar pon ji mate dabinga sai phanta ke klem pon je phan bor ipon po lapen akhe ka prek alamarjan sita Karbi alam pen kelar je phan bor ipon po lapen lapusona sai klem pon lote Karbi Lamarjan ta kelang aphai ong mu chot pu buta je parjan bang phu kathar soning tipen ning je pon lapen isi la Nagaland Film Association pen alang li tumta bang thongke pra troxy ne do la ta kini nang chatong bu se alang li tumera dak chatong ben aning arong tiklo lapen pula tumben kemang bang la sono je li tum regional film manda local film lapen tro la Nagaland pen la dak Karbi itum artist forum la pen cherap chetopen je itum la koson pen si lang so si aprang ke pon thekjima lapen culture sitame la bangsu exchange alang tum culture based apotha film je Karbi mate nagatum pindeng ba la hai tum culture ajutang sitame lapen artist angbong actor angbong sitame litum check change roi jalang tum Nagaland film along ba Nagamis film long sitame je Karbi actor actress nana kenang do boleh hala dak sitame litum encourage pitan ko ba alang tum dan sitame la dak litum Karbi Lamarjan kason selong sitame je lada alang tum artist men sitame la bangso kene po la pena ko la son tak taksi je non alam language bo tak je Karbi film sitame tak Nagaland long sitame ilitum paklang dam un la son je alang tum language pen ba Nagamis pen tap thupo je Nagaland long sitame si market la bangso our side long bon ba alang tum cinema sitame da Karbi lam pen dubbing thupo ada itum Karbi anglong long sitame alang tum film sitame paklang la son tak taksi la north east angkang ba ilitum lanso se promote konsipansi por kono la pen ko national level ba international level sitame la bangso itum lanso se sukas konsipan ilitum la so kemang ban se pini la dak jointly pen la bangso program bang patu kon News Desk report Karbi Anglong live